Fyrir mongun, mongun árum síðan legt ein handil upp á loftunum og í SMS. Það var hesin maðurinn, Mads Andreas Winter, sem byrjaði Elding í 1905. Aftur á gamla götur, segi okkur einnafer, og hér stendur hann aftur, í 2023. Men það verður ekki hælt að sama. Það verður betri og større urval. Og Elding vil framvís vera búljast. Mánadaginn tann 23. januar letur Elding uppatur í SMS. Allt frá pappagamstunni skal út fyrir lýti og öndjur. Og nú kemur það geniala. Tid som hefa kjöpt okkurst og hefa garanti í power, getið hefa framvís garanti í Elding. Velkommen í Elding SMS.